diserupakan seperti Nabi Isa, maka akhirnya anak buah mereka justru nangkep pimpinannya seperti kira Nabi Isa. Begitulah cara Allah menghinakan mereka terhadap orang-orang yang mau berbuat tidak baik terhadap Rasulnya. Sungguh mereka itu ingin Nabi Isa, tetapi yang dibunuh adalah kelompoknya. Bahkan mereka merekayasa membuat agama baru seolah-olah dengan salib itu adalah bahwa Nabi Isa itu adalah mengorbankan diri untuk umatnya, dijadikan sebagai Tuhan, dijadikan patung salib. Jadi lucu akhirnya menurut konsep Islam bahwa itu adalah Yahuda, dan ketika mereka itu menyembah salib itu berarti menyembah kelompoknya sendiri, ketua kelompoknya sendiri. Nabi Isa-nya nggak ada kaitan. Nabi Isa sudah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadtakhirun wa ma tadtakhiruna fi buyutikum. Al-ayat. Wa unabbi'ukum lan nyeritakan sapa isun bima ing barang ta'kuluna kang pada mangan sapa sira kabeh ing mak. Wa malan barang tadtakhiruna kang pada nyimpen sapa sira kabeh ing mak, ay tahbasuna tegese pada ngeker pada nahan sapa sira kabeh ing mak. Fi buyutikum an fi buyutikum ing dalam pira-pira umane sira kabeh. Mimma saking barang lim lam uayin bukan ora terang-terangan sapa isun ing si ma. Kakala maka ana sapa Nabi Isa iku yukhbiru ngabarakan sapa Nabi Isa asy-syakhsu ing awak-awakan seseorang bima ing barang bima kelawan barang akala kang mangan sapa saks, wa bima lan kana bima kelawan barang akala kang wis mangan sapa saks, wa bima lan kelawan barang yakulu kang bakal mangan sapa saks ba'du sawise akal. Inna fi dzalika stun iku ing dalem mengkono-kono kabeh ku al-mazkur kang wis ditutur iku nabi hukum lan yukmul yubul akmah wal abras. La ayatan yaktina utawi tanda-tanda kebesaran Gusti Allah lakum kang sira kabeh ing kuntum lawan ana sapa sira kabeh iku mukminina wong kang iman kabeh. Wajib tukum lan tukasapa isun kum ing sira kabeh musaddiqan hale wong kang beneraken lingaman barang baina yadayya kang ana ing dalam atepane si kita kaya qabli itu sebelum kita minat Taurat dibayar saking Taurat wali uhilla lan kanggo ngalalaken sapa sunakum kanggo sira kabeh ba'dal ladzi hurima ing sebagian kang diharamaken apa alladzi alaikum ing atas sira kabeh kita ing dalam Taurat. Fa ahalla maka ngalalaken sapa Nabi Isa lahum maring suwung kabeh umat itu Bani Israel walad minas samaki saking iwak baktayirilan manuk makin barang la sisiyata kang orang cakar ikut tetap. Wakila diucapkan opo ahallal jami'a lafat ahallal jami'a ahalla ngalalakan suka Nabi Isa al jami'a ini sekabiannya iwak lan manuk. Ba'du maka utai lafat ba'du iku bimakna kullu atau bimakna kullin kelawan makna lafat kullu. Wajib tukum lan tukasapa isun kum ing sira kabeh di ayatin kelawan ayat mir rabbikum saking pangeran sira kabeh. Nabi Isa itu bisa mengkhabari sesuatu yang sudah dimakan oleh orang dan akan dimakan oleh orang. Kalian akan makan ini, kalian kemarin makan ini. Itu Nabi Isa bisa. Allah yang memberikan kabar kepada Nabi Isa. Kemudian di antaranya dan Nabi Isa itu datang itu menghalalkan sesuatu yang diharamkan di Bani Israel. Dulu Bani Israel itu
haram makan anak ikan, haram makan burung. Termasuk haram ada beberapa makan binatang ternak seperti onta atau yang beberapa itu menjangan, kijang itu haram, nggak boleh dimakan. Nabi Isa datang akhirnya halal. Mungkin Nabi Muhammad SAW datang juga diatur. Ada mengatakan Nabi Isa seluruh burung itu halal dimakan, dihalalkan oleh Allah untuk dimakan. Tapi ketika Nabi Muhammad SAW datang dibatasi. Kalau burungnya yang jangan ada cakarnya, jangan membunuh dengan cakar. Kalau burung itu membunuh dengan cakarnya, dengan itu tidak boleh dimakan. Kemudian juga beberapa ikan-ikan yang lain, ada beberapa ikan yang tidak boleh dimakan. Contohnya adalah istihad Imam Syafi'i bahwa ikan paus yang bernafas dengan paru-paru itu tidak boleh dimakan. Dan ikan yang hidupnya di dua alam, kayak kodok atau ikan apa namanya, ikan blodok itu dia tidak makan. Kemarin saya itu kapan itu, waktu sebelum Ramadan itu saya lihat itu subuh makan tuh ikan blodok ini lumir timur, tidak dapat dari mana ikan blodok. Masa saya disuguhi ikan blodok itu nggak boleh, kalau nggak saya makan. Hidup di dua alam. Itu mungkin zamannya Nabi Isa dihalalkan semua, dan itu Allah mengizinkan. Tapi untuk di zaman kita, tetapi lagi fitrah mana? Semuanya fitrah, semuanya syariat Allah. Cuma yang namanya agama Islam ini agamanya Rasulullah, fitrahullah allati fatara an-nasa 'alaiha. Dikaliskan atas fitrah yang sempurna adalah al-yauma akmaltu lakum dinakum pada waktu zamannya Rasulullah. Itu adalah satu agama ahli garis ajaran-ajaran Allah yang sangat fitrah, sempurna sesuai dengan fitrah manusia. Jadi sesuatu binatang yang hidupnya dua alam itu fitrah manusia kalau dimakan tidak mengizinkan, kayak kodok atau ikan blodok itu sudah tidak mengizinkan fitrah manusia itu. Makanya al-yauma akmaltu lakum dinakum menunjukkan bahwa kamaluddin fil Islam itu ay kamalul fitrah. Itu sempurnanya agama Islam itu adalah menunjukkan sempurnanya fitrah manusia. Muwafaqatul kamal al-fitriyah bimuwafaqatul kamal ad-diniyah. Itu adalah kebersesuaiannya antara kesempurnaan fitrah manusia dengan kebersamaannya bersama, yaitu adalah keagamaan. Bahwa agama Islam ini adalah agama yang terakhir, syariat yang terakhir, yang paling sempurna disesuaikan dengan fitrah manusia, sehingga persis betul-betul sesuai dengan fitrah. Jadi zaman dahulu mungkin kodok itu dimakan, tapi kalau dilihat nggak begitu fitrah itu, tapi memang Allah mengizinkan. Tapi kalau kita sekarang tidak mengizinkan, kalau Allah melarang, mengharamkan. Kenapa? Karena lebih fitrah diharamkan daripada dimakan. Lebih fitrah untuk tidak dimakan daripada dimakan. Wajib tukum dan teka sapa isun kum ing sira kabeh bi ayatin kelawan ayat. Mir rabbikum saking pangeran sira kabeh karloro. Ngulang-ulangi sapa Gusti Allah Ta'ala ing wajib tukum bi ayatin mir rabbikum takkidan karena muatakan. Waliubna lan kanggo supaya dibangun dijenengaken apa alaihi ing atase takkid atau jitukum. Fattaku maka wadiya sira kabeh Allah ing Gusti Allah, atiuni lan naatan sira kabeh ing isun. Ai watiuni fima ing dalam barang amarukum, fima ing dalam amurukum kang perintah sapa isun kum ing sira kabeh ing min tauhidillahi bayane saking tauhid Gusti Allah Ta'ala wa ta'ati lan ta'ati Gusti Allah Ta'ala. Inna Allah sunna Gusti Allah ku rabbi pangeran isun wa rabbukum dan pangeran sira kabeh fa'buduhu maka nyembah sira kabeh ing rabbi wa rabbukum Gusti Allah. Ada utawi iki ma amurukum de ay alladzi amurukum kan perintah sapa isun kum sira kabeh iku siratun dalan Torikun tegese dalam mustaqim yang jejak
fakadzabuhu maka pada ngorohakan sapa wong kabeh ing Nabi Isa. Walam yu'minunan orang belum pada iman, orang pada iman sapa walau yu'minunan orang belum pada iman sapa wong kabeh bihi Nabi Isa. Falamma ahassa maka ari kalane krasa sapa Nabi Isa ay alimat kasengerti sapa Isa Nabi Isa. Falamma ahassa maka ari kalane krasa alimat kasengerti sapa Isa Nabi Isa minhum saking wong kabeh al-kufra ing kafiran bangkang. Wa aradu lan ngarepaken sapa Gusti Allah. Wa aradu lan pada ngarepaken sapa si wong kabeh. Ya. Qatlahu ing matine wa aradulan ngarpaken sapa wong kabeh qatlahu ing matine Nabi Isa. Qala maka dawuh sapa Nabi Isa man utai sapa nanggo iku Ansori pira-pira wong kang nulung ing isun ay akwan itu pira-pira kang nulung isun dahiban halekan budal ilallah itu halekan lunga jadi budal kang pergian ilallah bari Gusti Allah taala li ansura kang supaya nulung sapa isun di lahu ing agama Gusti Allah. Qala dawuh sapa al-hawariyuna ikut piro-piro kaum Hawariyun nahu utawi kami ku ansarullah piro-piro penolongnya Gusti Allah Ta'ala ay a'wanu dinihi tegese piro-piro penolongnya agamanya Gusti Allah hum lan hal utawi si Hawariyun iku asfiya Isa iku asfiya Isa piro-piro murid pilihan Nabi Isa. Awaluman utawi Hawariyun iku awaluman kawitan wong amanah kang iman sapa man bihi ing Nabi Isa. Wa kanu lan ana subhanallah hawariyun iku 12 rolas saka rajulan wong lanang minal huri utawi hawariyun iku minal huri saking lafaz hur. Wa la utawi hur iku al bayadu putih al khalisu ka huri al hur al hawar hur itu putih makanya hurul ain matanya putih melak-melok matanya muruk matanya muruk bukan berarti seperti megalon atau seperti hantu bukan matanya buruk tuh namanya bidadari itu hurul ain matanya bagus. Wakilah yang diucapkan apa kanu lafad kanu ana sepuh hawari ikut kosori na pila-pila wongkan wongkan nyendak kabe ayu habiru nanti kesekam nyendak kabe asliaba in piro-piro atau yuhabiru nanti kesekam muti-muti akan kabe asliaba ing piro-piro pakaian ayu bayutuna tegese mutihaken sapa si Hawariyun intiak amanna iman sapa isun ay sadaqna tegese bener ay sadaqna tegese beneraken sapa kami billahi Gusti Allah wa ashhadulan nyaksiakan sapa isun yang Isa bi anna kelawan sedene kami ku muslimuna wong kang Islam gawe. Rabbana di pangeran kaula amanna iman sapa kumna bima kelawan barang anzal takali seluruh aku sapa panjenengan ingma minal injil bayan saing injil wattaba'na lan ngintil sapa kaula kabeh ar-rasula ing utusan Isa tegese Nabi Isa faktumna makanya tetap panjenengan ing kaula kabeh ma'asyahidin serta wong kang nyaksiakan kabeh lakeman panjenengan bil wahdaniyati kelawan keijenan kelawan ketauhidan wali rasul kalan maring utusane panjenengan bisidqi kelawan bener. Wala tahu sapa Gusti Allah taala halam baru sapa Gusti Allah wa makaru lan pada mereka daya nyandu upaya sapa wong kafir kabeh ay kufaru bani Israil tegese pira-pira wong kafir bani Israil bi Isa kelawan Nabi Isa. Itu wakalu terkala makilakan atau masyarakat seperti Banu Israel kabeh kelawan Nabi Isa man ing wong yang kang mateni sapa manhu isi Nabi Isa lailatan hala wong kang lailatan kelawan nipu gitu. wa makarolan makar yang dupaya sapa Allah Gusti Allah taala bin wong kafir kabeh bi an alqa kalau nyentang mencarakan sapa Gusti Allah taala syibha Isa ing serupane Nabi Isa alaman ing ngatasé mongko sedekah najas sapa mangkot lahu ing mateni Nabi Isa fakultaluhu maka pada mateni sapa Banu Israil ing Banu Israil ing syibha Isa iki
wa rafa'ala ngangkat sapa Gusti Allah Isa Nabi Isa ila sama'i maring langit ka Allah lan utawi Gusti Allah iku khairul makirina yaiku paling bagus paling bagus piro-piro zat kang wong kang mereka daya leta kawe nyan dupaya kawe strategi ay a'lamuhum untuk sepaling alim makiri bihi kelawan si Nabi Isa. Orang Bani Israel akhirnya kafir. Maka Nabi Isa ketika terasa daripada Bani Israel itu terasa ini orang ini bakal nantang saya ini. Maka ceritanya orang Bani Israel dia memasrahkan kepada seseorang nyewa kamu bayaran untuk membunuh Nabi Isa dengan kelompoknya. Akhirnya dia membuat strategi untuk membunuh Nabi Isa ketika Nabi Isa itu kemudian lagi ceramah, lagi dakwah, betul dikeroyok. Orang datang tiba-tiba bangkit langsung ngejar Nabi Isa. Nabi Isa langsung lari. Begitu lari Nabi Isa diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pimpinan gerombolannya itu kemudian diserupakan Nabi Isa, namanya Yahuda. Diserupakan seperti Nabi Isa, maka akhirnya anak buah mereka justru nangkep pimpinannya seperti kira Nabi Isa. Ya, makanya di dalam sejarah itu katanya Isa al-Masih itu pada waktu ditangkap itu berteriak Yahuda, Yahuda, Yahuda. Ini ada sebuah kejanggalan luar biasa. Kenapa kok Nabi Isa kok ditangkap kok teriaknya Yahuda? Ternyata Allah membukanya bahwa sebetulnya itu bukan Nabi Isa, tapi itu Yahuda, pimpinan kelompok gerombolan yang disewa oleh Bani Israel untuk membunuh Nabi Isa, di mana pimpinan kelompok itu mukanya dimiripkan dengan Nabi Isa, wajahnya, fisiknya dimiripkan dengan Nabi Isa, sehingga kelompoknya anak buahnya menyangka kalau itu adalah Nabi Isa, padahal Yahud. Dan akhirnya Yahuda ini dibawa dan akhirnya disalib. Maka menurut konsep Islam, sejarah sudah membuktikan bahwasanya yang dia ada disalib itu adalah Yahuda, bukan Nabi Isa. Akhirnya dijadikan lambang daripada Kristen. Begitulah cara Allah menghinakan mereka terhadap orang-orang yang mau berbuat tidak baik terhadap Rasulnya. Sungguh mereka itu ingin Nabi Isa, tetapi yang dibunuh adalah kelompoknya. Bahkan mereka merekayasa membuat agama baru seolah-olah dengan salib itu adalah bahwa Nabi Isa itu adalah mengorbankan diri untuk umatnya, dijadikan sebagai Tuhan, dijadikan patung salib. Jadi lucu akhirnya menurut konsep Islam bahwa itu adalah Yahuda, dan ketika mereka itu menyembah salib itu berarti menyembah kelompoknya sendiri, ketua kelompoknya sendiri. Nabi Isanya nggak ada kaitan, Nabi Isa sudah diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itulah cara Allah Subhanahu Wa Taala menghinakan orang-orang yang berbuat nakal terhadap Allah. Wallah alam bisawab. Mohon maaf saya kemarin habis dari Solo, saya nggak bisa tidur, dan dengan obat untuk tidur, karena kalau nggak bisa tensi bisa naik, akhirnya kebablasan. Wallah alam bisawab. Al-Fatihah. Wow.